Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja się nazywam, no wiadomo, Niklaus, tradycyjnie Niklaus. I dzisiaj dokonamy, dawno nie było żadnych ani napoi, ani prawda pokarmów. Dzisiaj piwo, moi drodzy, prawdziwie śląskie piwo. Śląskie, mocne. Czy jest to piwo tylko do prawdziwych Ślązaków? Czy jest to piwo silne i wyraziste, dumne z pochodzenia? Także są tutaj wyraźnie zaznaczone te, prawda, aspekty takie etniczne, regionalne, patriotyczne, prośląskie. Lepiej kufel śląskiego wychylić, niż kroplę z niego uronić. Nie rymuje się to co prawda ani trochę, ale to mocne pochodzenie, rychtowane po naszymu. Prawdziwe śląskie piwo. Piwo jasne, pasteryzowane, zawiera smut jęczmienny. Najlepiej spożyć przed. Termin podano na dęku puszki. Przechowywać w chłodnym miejscu. No i moi drodzy, co? Takie piwo, może widzieliście gdzieś w sklepach, śląskie mocne. Czy takie piwo, nawet z najbardziej zażartego gorola z Sosnowca, zrobi prawdziwego Ślązoka? Moi drodzy, a więc testujemy. 7V, przypominam. Menelskie piwo 7V. Czy to piwo da radę zrobić z gorola Ślązaka? Joko dupia! Chłopie, czulą ma... Kurwa! KS moja kasa, Dupia na gruba! Ty!